Mr. Chilungamo lero pa 26 September 2025 akulankhula ndi mtundu wa Malawi kutilangiza kunena kuti zisankho za president zatha alengeza amene awina apita muthalika koma tisayiwale ndithu kuti kuli zisankho za aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala zimene ameki sanalengeze ndipo ndikulipa zimene zichonda Malawi tiyeni tipitirize kusunga bata ndi mtendere komanso iwo ali ndi malangizo opita ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP ndine malikile modzi tiutimve kuti Mr. Chilungamo kuti bwanji lero tipakamaliza mwachizolowezi mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Moni Malawi konse kumene muli ndine Mr. Chilungamo dzuwa la lero ndimafuna ndikupatseni moni umene ukhale wochokera ku chifuniro cha mtendere monga ngati dziko la Malawi mmene lapangira tsiku la lero ndi Friday pa 26 mwezi wa 9 2025. Zimene ndikufuna kukuwuzani ngati Malawi ndi zinthu zochepa kwambiri ngati ine munthu Malawi nzano. Potengera zisankho zimene tadusana nazo Anti-Marizas analunjika ku chipani cha DPP kuti ndi chimene chapanga victory Malawi muno chisankho chimene chinalipo chachikulu. Kuonjezerapo pali madera osiyanasiyana amene muli maphungu a DPP komanso muli maphungu a zipani zosiyanasiyana zonse za Malawi muno kuphatikizirapo chipani cha PDP chipani chimenechi president wache ndi Honorable Kondwani Nankhumwa MP. Pachifukwa ichi timafuna tinenepo chinthu chimodzi chimene chikhale chikubwezedwa kufikirana dziko litakhazikika bwinobwino powonjezera bata ndi mtendere amene ali m'dziko muno. Aphungu ena ali ndi zofowoka zawo zimene zili zofuna kuti athe kuonetsetsa bwino lomwe makamaka after zonse zikaulutsidwa. Zoyenera kumvedwa zikuyenera kumvedwa, zoyenera kusamvedwa zikuyenera kutsidwa. Makhansalaso ali ndi zifukwa zina ndi zina zimene zili mkatikati mwa kauniuni. Pa ichi ndifuna ndilankhulepo izi. Masapota ena ali onse amene amasapota tchado wawo mukuyenera kusunga bata ndi mtendere kufikirana zinthu zanu zitafika pa mulingo umene uli wosimikizikawo. Musakhale anthu obweretsa virus olankhula zinthu zosakhala bwino, oyambisa nkhondo, oyambisa zipolowe, posatira kusiyana maganizo kumene kumapezeka makamaka m'malokeshoni mmene ife timakhala. Pa ichi ndikufuna ndibwerezenso kulankhulana mwamtuzu mwamtoso kapena kulankhulana mopsesana mtima mokwezana magazi sikulankhula kumene kungabwerese chipambano pa zimene mukufuna pa tikiti yanu ya 2025 pofuna kutenga mpando wawo kudera kwanu. Izi mundimvetse bwino lomwe. Kutheka kuti ena muzindimva molakwika potengera kuti inu mwasogoza kale chinthu cholakwika m'maganizo mwanu. Komatu ine sindikutero choncho. Ndifuna ndikupaseni chinthu chimodzi chimene chikhale chinthu chopambana kwambiri choti mugwiritse ntchito. Dziwani nthawi imene tapsa mtima sitimatha kulankhula chinthu cha nzeru chimene chingabwerese chitonthozo kapena chikonzero. Mkwiyo umabweresa udani komanso nkhondo ndi kuwononga zinthu zina. Chifukwa mu mkwiyo mulibe cha nzeru china chilichonse chimene chimakhala ndi kuthekera. Pa ichi mundimvetse bwino lomwe. Madera onse amene ali ndi makwerezi kaya ndiwe kansala kaya ndiwe MP zindikirani kuti after zisankhozi zikalengezedwa bungwe la meki limakhalabe likumva madandaulo aja ndi kuwasatira bwino lomwe kufikirana conclusion yonse ya m'madera itachitika. Ngati kuli kudera koti kufunika kubwezedwa zisankho malingana ndi maumboni onse amene aonekera zisankho zimachitikanso. Imeneja pachizungu imatchedwa rirani.
chisankho chakabwereza. Dziwani kuti pambuyo pa zonse amene wasonyedwa ndi Mulungu chala chake amakhalabe ndithu mdindo woyang'anira kudera kumeneko. Nkhani imakhala kuti yatha. Musatenge ndodo, miyala, nkhwangwa, mipeni ndi zina zotero ndikumakayenda m'misewu kumakaopseza wanthu, kumakamenya wanthu. Umenewo ndi mlandu, ndipo mlandu umenewo ndi wa criminal. Dziwani kuti uli ndi zilango, uli ndi mapenote. Mlandu umene mukhoza kukalipira ku khoti kuboma komanso kumangidwa. Chisankho chimene chachitikachi chidzachitikanso 2030 pa 16 September ngati imeneji. Mukachita bwino mudzapambana, mukachita bwino chisankho chikabwerezedwa kudera kwanuko mupambana. Koma mukakhala ndi mbiri zomenya wanthu, kuopseza wanthu kutani, ndiye kuti mukhala ngati mubwereranso mbuyo ku masanzi omwe aja amene tasanza pa 16 September. Ine ngati Mr. Chilungamo ndimabwera pano ndi ma-advice komanso kukonza dziko mwa njira ina kudzera ma audio. Tipempheko achinyamata amene muli azipani zolamula za DPP. Ndikudziwa kuti inuyo potengera ndi constitution yanu ya chipani cha Malawi cha DPP mumasunga bata ndi mtendere. Mukhale anyamata odekha komanso abata, koma osati bata yache mpaka na mufike popusa poti inu mpaka naso muzioneka ngati wopanda nzeru. Pajatu kufasa kumafanana ndi kupusa. Ndiye tikufuna kuti musiyanise kupusa ndi kufasa. Inuyo mukhale chikatikati pamidipo pamene mufunika kuti mukhalepo. Wina asakuloweni komanso inuyo musamulowe. Mukhale chikatikati chakuyendetsa zinthu zofunikira kwambiri molingana ndi chipani cha DPP. Tipempheko anthu amene amaona za mtendere wa muchipani komanso wa dziko. Mu nthawi ino alimbikitse mtendere kuti dziko la Malawi litukuke mwansanga. Mu nthawi ino Amalawi ali pa moto kuopsa. Chakudya nchodula, madzi ndodula, magesi ndodula, china chilichonse chopweteka mlingo wake molingana ndi mmene zinthu zilili potengera boma limene langochoka kumene pa 16 September. Within airtime imene ndiodula kwambiri, magesi ndodula. Muli ndi ntchito chachikulu kwambiri a DPP pofuna kuti zonsezo zikhale mlingo wokomera Malawi. Pa ichi tikupempha mtsogoleri wa dziko la Malawi ndi onse omuthandizira akonde dziko la Malawi monga mmene ife tamukondera pomupasa sapoti komanso chipambano. Ma MP onse ndikukhulupirira kuti muli ndi ntchito chambiri chofuna kukonza dziko la Malawi komanso kufuna kuti muonetsetse zinthu zimene zimawonongedwa kuti zingabwerere bwanji kuti anthu ambe kuzigwiritsanso ntchito kapena kuti anthu ambe kuona kukomanso. Mwa njira ina anthu amene mumakhala ndi mwayi wotumikira akuluakulu a dziko komanso ndi kulankhula nawo mukuyeranso kukhala ndi nthawi yomapanga advice yeniyeni monga mmene zikanena kukhalira kuti dziko lisachedwe kwambiri kutukuka. Chifukwa pano anthu ambiri ali ndi ululu kwambiri. Tangoganizani chimanga chakudya 50 kg 85,000 munthu koma sali pa ntchito sakukira ganyu lonse kumeneko nkulali kukhala kwabwino. Mwa njira ina pakufunikira ndithu mukhale ndi ntchito choonetsetsa kufufuza maiko amene ali ndi chimanga atithandize kuti miyoyo ya wanthu makalamba magogo amayi amasiye amayi amene sali pa banja mawido kuphatikizirapo anthu amene sangakwanise kupeza ganyu kuti azigule chokudya kuti anthu amenewa ayambe kulandira chimanga mwa msanga. Ndipo ndi kulandira chakudya chimenechi dziko la Malawi likhazikika mu zinthu zambiri ndipo zinthu zina zitchipa potengera kuti bomaso latenga gawo. Tikupempha amene mumakhala ndi maubale amaiko ena maembasi akunja atithandize zinthu zafunikira zambirimbiri kuti dzikoli libwerere mwansanga mchimake kuti miyoyo ya anthu iyambe kuyenda bwino. Chinthu chachikulu chopambana chokoma m'Malawi muno manifesto athu pa nthawi ya kampeni
analunjika ku sukulu ya ulere. Tikupempha pamene sukulu ikuyambamo kuti anthu asakhale ndi zokambakamba zofuna kuti anyazise boma poona kuti mwina mwake anthu apeze pa advantage bwana kuti sukulu munanamidzidwa. Sukulu imeneyi padakali pano pakufunika aunduna aza maphunziro ndi boma la Nyuwani kuti zimene zonso ziunikidwe mwansanga kuti ana apite ku sukulu akayambe kugwira ntchito zawo za maphunziro. Pamenepo pamene pali chipambano victory yeniyeni yagona pamenepo. Ine ndine Mr. Chilungamo ndikufunani zabwino amalawi nonse pamene musunga bata ndi mtendere, pamene mukukonda chipani chanu, mukukonda dziko lanu, mukhale anthu a adresi yabwino osakhala anthu achiwawa. Dziko mononse mwakoma nonse mawu abwino. God bless you. I'm Mr. Chilungamo.